Etorobini nigo tukwechaka kurwa ase kaunti ya Nyamira ase ebunge gose abamenyi kurwa ewodi yekerenyo imeya ebunge ya North Mugirango bakoragwa na Shem Nyanumba nigo bagikeire ebikore by'abasae kubwateranirwa n'ekiburaburu ase mesangrekano y'abana siasa okwana n'abasae nigo bono baboririe gose babori gukubeka gose kwene kinkobeka bare omorembe nabo igo banyare ko babakwerikia buna abakichikura aso bonge nari barachikochora abarayi bari baganetie ase obochori bore busyo komenta nayo abamenya ubono nigo baboriri abarayi bari bare aso borayi kwene kibuna nkwegeretera bare abantu amagenderero ayibanyate ko babakubariera eira Jasa Marieta ngor kwa Mheshimiwa Shem Nyanumba oyo kobori kerokyo MCA korwase Kerenyo ward egento nate abantu bekerenyo Nyamira na bagusini jandonga tuare siasa genderete amangana agunisi mwabera ari iguru moro chekero ibintu byakorekana ari kiumbu buna murabitu bagutumika bobe goita abana siasa bali bakobori chikura na baromu tigante bya murabitu na nto basa gutumika bobe buna ntu abasa twabere to gutumika bobe twarwanera abantu kero basoire uchiana ndiko nyaro abebire batigeire bosa ekero kwenda buna muntu waroche ese organism yabeta se Mapei County abantu abange mbakwete including the police officers tigante vijana byetu na ase siasa ego 2027 nto basa gwasora ni siasa ngabuneni gatokole siasa yo morembe siasa bwato bwanchani oliyo gochorwa abantu banjiro choro bonge agambera abantu inchenda ateye abantu bali baumiete ngamba engora yane kwanza na endensa be serikali inyale kompesentia abantu bali because serikali nero yali wita abantu bali yakero opposition eri yarangeretie meeting tworoje na abantu bande bali gutishera bawate abantu mbabasa ko gotachororo neye korokunga ekero opposition byachi toro bagaitwa serikali nere maite na kiabantu bali because serikali ne bwate intelligence ne bwate nice kumanya kubwata eguni ende onzi egochikurwana ase mukutano buno uliore tigambo lya basaye bete bekeranyo nga nchebuna Shem Nyanumba nimbwate agenda na kujase muri unabasaye na ende ntwanje gutumekwa jaga uno ko irishingi 1000 uchikurwana ese igwiterio mugusi umina manyinga ekinege siomba ko bekere kereke na ende no bora itoko nyarubu gwiteria manyinga mburi ko buya tigansa basaye bete bagite tubwaterane tokole siasa yo morembe siasa yo bwanjani yakora ntuna bantamu tuise kulige libono iga bunango kwana iga buna ikonga usikulige parks retire nchiyo abande bakali kwa kweme ibutu kobobe usikulige Kerenyo ine sub county ebwente koba era benta mwedi kwata none ya Nyamira county ntubwa ditaya bono wige Kerenyo saa mocha iga ya Maragoba konya no musuntoro no naba murabali bakubugulia abantu bali barwe Nairobi na Sande okonyora batamire kurwase nginje musuntoro nale kubolia authorities bali barase birogo bono iga ba make sure na twatware lights ase both ya Kerenyo na Ikonge na ino ne biasara bagina baranya ko ncingin cyabyo egento nale gotangirina umwana uyu tote ndogoro kwa Dr. Fred Okingo Matiang'i no mundu bwa vision twarabuna kolega askuru magase serikali yaeta na inde nale kubolia abantu bete gagitika tumubwatie onde bwensi uyu bwate doubt oli doubting Thomas tigamote na mumururi to na bwate vision kurwase tuwarule kurumayaga na nale glass mad Mombasa abantu bali Mombasa bagondi yabagiria amabonsinga umuntu tubwate Matiang'i igoro no nalenge Kisumu mbono mambina ikira Kisumu abagere bali ya youth bate na muntu bwate Fred Matiang'i yona ati yabo siba minto agite tubwaterane asoko bwatsi mumururi to nera ende state house atakorere gas igento kenende to kwanda se asengane iyo mbaro bawate na Fred tabwate numbers bono iga na koraga pilot analysis kidogo ase Kerenyo in one of the polling stations ngaetega na murabake iga on I think it was around I spent around 4 hours nganyora basaye baitu bagori university babwata IDs lakini mbabwati kura I got around 500 people babwata IDs babwati kura ikona alo saba ndo babwati bande to ndo babwati kebande babwati kura to ndo babwati kura na tura Fred Matiang'i kura because bono iga uisikoli to sikubwata kura 20p ekero tojigo sase by agent direction yego chigocha akonyora Nyamira na Kisii to atware 4 million strong votes kurugusi kwa kwenda diaspora wende Nairobi at the towns Mombasa Nakuru Kisumu na bali siko 2 million igo toisukubu tuwaro mugibu bwada chikura jiri chionzi na bakonya watu watware 6 million strong kurugusi ikitura igo abantu bana waro tubasi Fred yaso state house Asamalieta ngoroku Simon Mayakao murainde wabalemu Nyamira mbawani ndaitego ko tebangi gento kiryabe toma bay ngibonere tiko bandonsi tikakiro monta eguri baga kenyeye haralie saibono twamanyire nga ngikere abantu kiro muntu omanyire tikabalete besa tulie kenye ngimakero gweta gote one time lakini abantu ba two time na bacha batige turagere tulie bese yuto igote
twake ule karau style igo bono ngote abantu bari abasae bari batumegete gari Homa Bay gaki abasae baito bagusiasa mwabeta mwesp igente getangani mwana siasa tagutumeka bobe abana abantu bagututumeka sai later bagutige so I'm playing bali batarabwate kura buno omurai atiekire gokwana babwate kura more especially bali ebibande byacha recently tutware numbers na ritoratenene no muntu ito oyo omokorkunga Fred Okengo Matiang'i abana siasa bali bagutumeka abasae bono ndojenga mwebire ingi twabachorerete etwabachorerete mokora magenderero mo abasaba mogutumeka chigasi tali gasi yogwaka abande egasi tutaite mobaye neri basomerete aba bakorete egasi ya magoko bae egasi ya magoko tali ko bae egasi yogojikurwania abana siasa bande ngagerete ngeise kwenderega nsete yo tubwate igo no gosaba kwana abana siasa bonspi mo especially bali babeta Kenya ngima abana siasa ka abasae egasi eri basomerete